Alin sira, atu esplika iha tugas. Tanba oan, amen, sira alin signifika katak Nai Maromak nia oan. Alin Wesley. Ida-ne'e. Baru halai nian. Maibé alin lalika ta'uk, Maromak nia planu ida ne'ebé mak furak tebes ba ita, ne'ebé mak ita la hetan kastigu ba ita-nia sala, maibé. Hebreu, kapítulu 15, versu 6, parte A. Na'i mak ha'u-nia ajudadór, ha'u sei la ta'uk. Oke. Tenke konsea. Oh, i. Atensaun, no. Agora vamos fazer dó. Nia lori nia liusoin ba ita dook, i nia basa nia liusoin hodi halo saida? Moris arbiru. Iha tempu ne'ebá nia lori nia liusoin ba ita dook, nia Kain no mós hetan oan-mane rua. Primeiru nia hetan oan-mane rua, naran Kain. I tutan ida nia hetan tan mane. Iha tempu ne'ebá, sira mós iha tan, timoroan mós hetan oan-mane ida, sira hanaran Abel. No, Hanesan mós Maromak hadomi alin sira. Hanesan mós